الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. عن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تبسمك في وجه أخيك صدقة. Абу Зарра дийцина, АллахӀ реза хуьлда цунна, АллахӀан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: تبسمك في وجه أخيك صدقة, велавелла хьо хьайн бусулба вешин юьхь дуьхьал хьаьжар садакъа, сагӀа ду хьуна аьлла. Кху хьадисо гойту Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керла суннат иза велавелла хьайн бусулба вешин юьхь дуьхьал хьаьжар, арахь вогӀуш, воьдуш, муьлхха кепара хьайн бусулба вешин дуьхьал кхетча, цуьнан велавелла юьхь дуьхьал хьаьжар, и Пайхамар суннат хилар гойту кху хьадисо. ТӀаккха хӀара суннат хала суннат дац, и суннат Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керста наха шеца лелош долу мостагӀалла, бусулба дин нахе дӀакхачо гӀерташ, бусулба динан ша сагатдар, керста наха шена тӀехь лелош долу хӀуманаш, цуьнан шен болуш болу шен бала, шен гӀайгӀанаш, и шортта шегахь бала а, гӀайгӀа а, и ша дерриге а шегахь долуш а, тӀаккха шен бусулба вешин дуьхьал кхетча велалуш Пайхамар лелийна, Пайхамар суннат ду хӀара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха тахана оццул шегахь баланаш болуш а Пайхамар лелийна долу иза, со дог догӀуш вацара, я сан настроение яцара бохуш, ахь кхочуш ца дан хьуна и бахьана дац. Ахьа и Пайхамар ма-дарра хьайгахь хьо мел чӀогӀа бала болуш валахь, хьо мел чӀогӀа гӀайгӀанехь валахь, хьайга тӀеӀоттаелла хӀуъа делахь а, хьайн бусулба вешин дуьхьал кхетча къажа хала дац и Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул шегахь баланаш болуш а цо и лелийна хилча. И цуьнан суннатан и ял хьаэцархьама и лело хала суннат дац иза. ТӀаккха иштта аьтто бу и суннат кхочушдан зударший шаьш вовший дуьхьал кхетча, вовший бела къажар, вовший белабалар. Амма стаг зуда вовший дуьхьал кхетча, уьш вовший белабалар, уьш вовший юьхь дуьхьал хьаьжар, иза суннат дац, иза мелхо хьарам ду. ТӀаккха хала хӀума дац и бусулба ваша бусулба вешин дуьхьал кхетча къажар, бусулба йиша бусулба йишин дуьхьал кхетча къажар. Ахь и кӀеззиг долу хӀума дича, хьуна къематдийнахь цунах ял хуьлуш, Далла гергахь хьуна цунах ял хуьлуш хӀума ду иза, хьоьга дийнахь дуккхаза шорта далуш хӀума ду иза. ТӀаккха кху некъа тӀехь йолу вай байракх хийцалур яц вай: وإن تطيعوه تهتدوا, шу цуьнан муьтӀахь хилахь, нислур ду шу аьлла долу АллахӀан дош. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.